Assalamu alaikum. Ade Milo inter-school college university volleyball umbaratuge. Ade me haruge umbaratuge me fahu final ballunga dawra farataka rufarut kulogeden. The university ade college umbaratuge final match migadi kulo midani ade firihim bag. The final gawada mikurani Villa College Gaumi University ge team. Hatare dekun university team kuri ga moti lugman mi far set ko dinni naziya ena cricket ke kaamyab ko moti ade team ge sama himene kulun terinna balala round menna pahkan as volley ga fenigen da ummidi zuan kulun teringa be fenigen de hasa ko Villa College ge team balala a team ge jersey number 9 Muhammad Ali Fahak kollebe adege turu Naji Lugman Mimra Fahak kolleje hatara gonna tija hama efemioti Muhammad Ali Denzo ge service service war read ko receive ko line far kuriya phone adi ade madu gatta da mase kuri Denzo ena hilladi bola kuriya phone adi Ahmad Muhammad Fahing hatare Villa College kuri gamoti Hasan bola hawal kolle team ge the Faisal Mifaro Ahmad Muhammad gatta da mase kuri bola de beram midi Razan Abdul Razzaq service Mifaro emme rangalaka the receiver no kuranu netuga jehifa Villa College faliya bola vettuni dem bola naga mase kuri Abdul Sharif Lugman set ko di bola fara densa kuri apno adi henna mes neta midi Hatif mahe Razan service receive ko la Lugman set ko dim bola Muhammad netam mi paru isponwadi Razan ge service Denzo Lugman set ko din Ahmad Muhammad mi paru ponwadi bola war rangala receive ko la ade jailam Naji ge cricket e ko sarnawala mi far block kuritam fenige midi ade Hasan Musa ge take far Denzo ka receive nu korawun the service beram midi Abdul Sharif ge service kuriya phone adi bola Mimra devana faran Naji atuge je bola midi Ahmad Muhammad Mifaras phone adi bola wa hawal mi kolli MNU team kulterin kare watta da mase kuri bola de Lugman na receiver nukurun ade Lugman fa college ade
मैं राज्य गति भी कुल तरीके तेरे हैं फाक को ले सेटर आते टाइम आउट है ना काम होती विला कॉलेज टीम Asa Musa MNU team service nagan enage service Denzo receive kolla Lugman set koddin bola mi faro netu mati goti anek kolon warrangala de Mohammad bola block kuri Lugman Ahmad Mohammad phone wali bola mi faros block kuri anek kolon devana far Razan Sailam hawal kolli bola Denzo Ahmad Mohammad puri phone wali Razan receive kolla te pudar kar rangala mi faros Jailam phone wali Denzo backcourt mi far phone wali ball jersey number 5 mi faro ade Muhammad Faisal le ena phone wali bola beram mi di Villa college team ablo naji service nagani naji ke service Chailam ena kuriya phone wali bola mi paro Denzo hawal kollun dibune ena mesene jessali bola beera mi die Lugman Ahmad Mohammad Mifaros phone wali bola kaamyab ennu kurawun Mifaro Mahid block kuram mase kuri bola ena atuga jehu mi die score Ashib bar 4 point ay ki MNU kuri gamati Ahmad Mohammad के सर्विस बेरम में दिए 13 आशीष को है कि माहिद मिमरा रिसीव कर बॉल लुगमान डेंजो फोनो आदि चाइलम इन्हें क्या हम अल्लाह कार बेरम में दिए Lugman के सर्विस अदे बेरम में दिए अदे गिना मिस्टेक तक के विला को टीम मिसे टुका फाक करेगी गज जाइदम के सर्विस नेटम में दिए दी है साद Enzo Fonwali bola ma boda visbar amidie te Muhammad Ali enage hamala beer amidie
de Muhammad Ali ke service mi fars bear mi die Villa College team ade me service de bar service tahama huriya service ekala gotka bear mi dani Razan ke service Muhammad Ali mi fars receive nu kurawun Ahmad Muhammad bola hawa koldemi Hasan Musa Kuriya funwadi bola Lugman Mimra set koddini net mati ginda Ahmad Hasan bola wattada mase kuri Vipaharu Hasan Musa Kuriya funwadi bola neta midi 12-16 score aqui Sharif के सर्विस माही देंगा तो सेट को दिन वारा बारो हमला है हसन मूसा सीधा हमा कोर्ट के खाना आवाज को फोनवाल लुकमान अहमद हसन फोनवाली बॉल मिफारस कामयाब नुकुर माहिद Lugman Ahmad Hasan fonwali bola far kulum beer mivi ade arimati net mati gamin nai entana ga jehi Naji ke service Razan Mahid Kuriya funwali bola mi faru kaam ko fmeti ad jaidam bara balada loku natta bola wattali बार बार कोई गेटे के ना सिमरा हो गरंग डिफेंस है मोहम्मद अली कोरिया फुनवाली बोला बेरम मी दिए अदे विला कॉलेज नान का टाइम मोटर नगा मदी विही साथ एंड कुरी कम्युनिटी Maldives नेशनल यूनिवर्सिटी के टीम Lugman Ahmad Hasan fonwali bola Mifarus MNU team ke kulunte rangala nagaf Jailam Korea fonwali bola Mimra Lugman te baro hamada Mifaru de Denzo ke backward attack ke yana kaamyab ko fimedi de mihar ke mubarat ga first college kum wad kure ade MI college Avid college Cyrix college de Villa college ade ge turung Maldives National University wada kuram dani ade Fanara vihisko eki ade Ahmad Muhammad enage service se menu ge kulun terine kade me receive nu koro
Ahmad Mohammad. And I get service. Then far bear midi. Ekavi solo skoyaki. Satara Ekavis. Villa College service. Nakani Lukman Latif. Wahid set ko din bolo. Razan attack kore to eri and neta midi. Lukman gets service mi faro neta midi. Jailam gets service Mimra Lukman. Ade Lukman Latif set ko din bola beera midi ma boda vis beera. Davis Ashara Lukman before kure funwadi bola. MNU team ke kurun tering sa ko di humati. Jaslan Muhammad de me bola receive kuri. The block ang ay kurun tere de me netu ka jahuni. Take me far. Jaslan gave a bar wicket take the Mifindi midi. The Sau is Navaras Koeki. Let me point a Ben when he said Kamapura. Far service net of midi Jaslan gave. Villa College team service nakani Muhammad Ali Denzo and I service for a bar and a bear midi ade Portoma set fun service Vihim Mikamiap Kuri all this national university the Milo Inter-School College University Volleyball Umbarat ke the College University Bang the Dhivehi division ke final match ka mire Villa College Maldives National University wada koram midani which ke furtama set kamyab ko fimati MNU ke team the Mubaratuge in the school bag Huriha Murfurag Kulumani Nimifa Atol Takung Vadakuri team Takung Mihargumbara to Garangal Natija and Rifa Karan of Fak on the bed. The Tere Miharge Mekami school go to Gaham Fak on Jeni Bago do school Solar Nashgange Firihing champion Kang Hodi Bago do school at the Faf Atol Mother Service. Barat Genamar to feed him back final Gavad Kurikam Fakul. They want to set fashion Tayar man.
ade MNU ge team badala aru e team ab gotigga bowling em fa kolle kuntire gotuga miri setter ade Ibrahim Mahid am gotigga ena fa ge gendani the official ge gotuga the referee ge gotuga woli referee gotuga fa kore fa farata de ege iturung zuang wodi gaumi team taw gaumi pool taw ga tamrine fa kulun tering ma feding e bade university team ade Razan Abdul Razzaq gina dostaka bandal mena wodi infini fa kulun teri ade ege iturung hama mubarat ga molu kulme dakkan wanna kulun teri Jaila Muhammad Jaslan Muhammad adi Hasan Musa mi kulun tering emme boda MNU ge team fa ha ga wega midan Asa Ure puno di bola mi paharo blok ga jaiva bera mi de for the point MNU hoda mati de Jaila Muhammad Mahid ge service bera mi de Jasdan Mahid set ko din bola Jailam Korea pungali block ang kulun teri atu ga jaiva mi de Jailam ge service Mimra Lugman Muhammad Ali backcourt punwali ade de me beruwane kama Jailam du kolli de guna thi chai baref moti Korea phone wali bola mi faras kan of kofmati de MNU ge attack tang huttum ka vila khode jang adi muli mechuka hama kamyab nugen ule tam fa kolla bijeni Jaslan ge service Imra Muhammad Ali Korea phone wali bola mi faru de beram mi diye Hataredde MNU Kuriga moti Jaslan ge service ade mi par beruwane kama du kolli enna me step mati ga bola jawni de Fahedde Denzo Korea phone wali bola block ga jaifa mi diye demme block ga jahiva diatang hama fenigen dehna mis referee demme ade MNU point dinta fenigen midi ade second referee awaga dekkum afahu enanimu bada mi kuri 3 fahe Villa College 3 MNU fahe Muhammad Ali Denzo ge service Hasan Musa funwali bola mi faru Lugman Ahmad Muhammad tirkolli bola mi faru Zian Razan Korea take ehna mis demme bola set ko demulunge tereka Mahid da double touch bola ge jessuni Muhammad Ali ge service Pattada Masay Kuri bola Lugman Mimra set ko din bola de Musa Hasan de lokan eri kunteri atuga jassa beru kolla Masay Kuri enames kaam up kure go tennui MNU point miduni 6 4
Razan gets service. Denzo to Jahi from Midie. Wahid Rifaro Hasan Musa Neta Konwal Fahing Hate Sharif Zian Maaj set ko dimbola medunga rami far Korea Konwal ade Ibrahim Faisal MNU team attack me far kaamyab wennu kuram ade Ashif wahe Hasan Musa ke service netam me diye Mahid Faisal Kure Funwali ball warna defense Kure chance ball है वारा बारो हमला है जाइलम के लुकमान Ahmad Muhammad हवा कोली Zian Mahid जाइलम बिफार वट्टा द मसे Kure ball Denzo ya receiver नु करो आदे Denzo नु है jersey number 11 Amin Jalil Faisal Lugman Ahmad Muhammad Fono Ali bola mi fars block call hoti Denzo Bekkotum Fono Ali bola Razan Mahid Barabaro Hamadai mi far Sharif ke rangalu defense Chailam Batta Lamase Kur bola Sharif Ahmad Muhammad Fono Ali bola mi faros Razan defense kuri chance bola vida ko de mi far Ahmad Muhammad ade Fono Ali bola mi paharo kaamyab wennu kuranda ade ek kulun terek block ngeri block ka jassa bola Fono Ali war raul ready at them fenige midi haten nuwe vida ko de haten men you nuwe sko eki Ahmad Muhammad service nagan Ahmad Muhammad ke service par neto ka jahidafa MNU fali ka jaunta fenige midi Razan Dwara baro hamala mi paharo Jazlan ge ade Jazlan meduga mechuga hama waraboda paagegen deenage quick attack Far menu ge Razan Fono Ali bola bera midi nuwa eddi hai Vida College ke Lugman ke service Mahid Razan watta la mase kuri bola Bifaro Ashid nege to mase kuri
MNU team on service na gani Jailam Muhammad. Jailam ke service Mimra Lugman. Kure punu Ali Mivaro. Muhammad Ali Denzo ade bloga je fa bola beram mi de Dhivehi garas ko eki. Nashid ke service Mahid Medung par Jasdanang set koddini de Naji ge rangalo bloke 11 नतीजा हमें फहमियोती नाशिद के सर्विस अदे मूसा हसन पड़ो वाली बोला नेट ब्लॉक अदे विदा को दे जो लीड ना गाफ में होती Mahid de par set ko dim bola kuriya funu ali Rashid Abdullah demme Hasan Musa ke badaw gairi kulun teriya enage furta me take sara kamyab Lugman Muhammad Ali par baro take te furta ma setuga Muhammad Ali Denzo ke faratung emme ka shigam wa kulume nu fene vila college ke ena devana setuga rangalu point take muhim point take team ho defe paro Denzo ke service neta mi diye 13 natija ne kase hama mivi Razan Lugman Ahmad Muhammad kore punu ali bola mi par receiver nukura un MNU ge kulun terin sada 13 Sharif Befaro Mahid hillada mase kuri bola net matin ade Ahmad wattali MNU faliya MNU in time out nagaf nati the fanara 13 2 point ge lead e vida college ne gumaki Denzo kore punu ali bola hawa kollam fursam me dibuni Lugman adwara rangalu demme team kulun teringa masekke Ashid kore punu ali bola ade baharu beram me diye Sola 13 sko eki Ziad Wahid Par Kuria punu ali bola is beram me diye ade Rashid ge they take beram me diye बादल इम्मीगे नहीं इब्राहिम माहिद के बादल का कुले मेरी जर्सी नंबर 1 के मोहम्मद शफराज मोहम्मद जियान के रिसीव रजान शफराज कुरे पुनो आदि बोला शरीफ अहमद मोहम्मद कुरे पुनो आदि बोला रजान रिसीव को लेफ्ट जाइलम
Bekkotun Sharif. Lukman medu Naji Vatta the Mase Kuri. Sharif chance ball MNU team. Razan. Shafraz Kuri for the ball. Block again. Mimra receive. Lukman. Ahmad Mohammad Kuri for the ball. Mifarus. Varnala. MNU ke Kulun Tering. Shafraz Kuri for the ball. Mifar Kamiam Bibi. Mabaru Hamalano and Snetuka Jahida ball. Go to the Meda Vetuni. Sad Satar Vifar Mimra receive Merangal and Razan set Kodini. Ade Jailam Pono Ali Bola Vifar, block of Moti, Naji Garangal block. Naji Rashid Razan Kurepuno Adi Jailam Beram Midie the Navar Sadas Koeki the Vida Kodejung the lead Naga lead Hivatam Kulumdatam Finning Midani. The Badale Migene Vilako team. The Hassan Nashid Febi and Abaluga Kulemiri, jersey number Sad, Shifaz Hassan, Mimra, Lukman, Setkodimbola, Ahmad Muhammad Kurepunu Ali, Ademi Paharo, Muhammad Faisal, Maragalakanu receive Kuroni, and Atuka Jifamidi. The timeout Minigi, Mnui. Set to guy team get they want a timeout. Mifaru, Jaslan, Gevara Rangal quick take or Baru Hamalai. Muhammad Ali for no ball a block again there on Farah Vidako team get Kulun Mimra. The team block gag gato Kuritam Fenning Midi. Ade Kamaku bola receive Kurana Kuntere them Kodu Meda bola to Nirusne. The Shafrazadi Zian de Kulunterim bola Mase Kurantibi. Lukman gets service, Zian. Jailam for no ball block of Moti, Zian, and cast Jailam. Then a ball a carry Kolatung, Hifa Vendi Kama.
Referee winning me. Lugman gets service. The bear midi. Vida college and time out and Nagaf Muti. Bavis Satar and Vida college Kurigamuti. Imra. Lukman set ko din bolo bar hamla Muhammad Ali for Ali. Tarum loka ek untere netu ka jai moti. Tevi Sataras ko eki. Taslan gets service. Lugman. Muhammad Ali for no Ali ball of Loga Jahila and Padun Jailam. Razan. Medun set ko dini Faisal. Imra. Muhammad Ali for no Ali ball of Mipar Vera Midi. Then Navara Tevis Koeki. Taslan gets service. Mimra. Lugman. Muhammad Ali for no Ali ball of Mifar. Shafraz Atoka Jahifa Midi. And a step Matiga ball of Jahuni. As them a ball a bear one come a duke on Lag Midago school there in Tibi. Dhivehi Tevis Koeki. Ahmad Muhammad. At Matigo Razan for no Ali ball of Imra. Ahmad Muhammad. Muhammad Ali for no Ali ball of Mifar. Bear Midi. Adeka vis Tevis Koeki. The Vida Kozajonicas time out a minigi. The point a carrico laugh and menu team get Kunterimoti. The Fudar Gatafat Boduko. They were around lead a Vida Kozajopa. They point a menu in Harmatisco carrico laugh. Eka is Davis to show. For Muhammad Ali for no Ali ball of Loga Jahifa Midi Bera. The Sawi Seka Viscoeki. Muhammad Ali for no Ali ball of Shafraz. Razan. Rashid for no Ali ball of Mimra. Lugman. Ahmad Muhammad Netkari Vatta the Masekur ball of Faisal. Razan. Rashid. Muhammad Ali. Ahmad Muhammad Kure for no Ali ball of Ziana receive and Nukuran. At the Devana set Vida Kodujinka Map of Muti. The Eka bis Fansavi.
college university volleyball mubaratuge firihen final gawad mikurani Maldives National University ad Dhivehi Gaumi University ya Villa College furtama set fansa is vihin kamyab kuri Maldives National University devana set eka fansa vihun kamyab kohmati Villa College kuriyan onnane match ke timwana set the medo haviru mubaratuge ade college university bag anhen final match kula fani the Maldives National University match kamyab kuri Cyrix college awadaka ade 3 set 2 setung MNU team match kamyab kuri timana set fahran tayyar moti the team with Salman mi set fara ru badalen nu fede they want to set nimmali kuntir naikiga the team was game we set me farani the set ke furta point bhi ho di Villa College Denzo Guara Baro Hamalai Kam Kokmati Lukman Gurefun Ali Bola Zian Razan set Kodini Bifar Shafraz from Ali Bola Mahabada is Beram Midi Lukman gets service at the Bear of Midi. Ekede MNU Eke Villa College Desko Eki. Chaidam gets service Bear of Midi. Baro Hamalai Shafrazge Ekun Tereng Atuga Jahima Midi De Tine MNU De Villa College Tines Koegi they just don't get service Sampak Muhammad receive and Nukurau Sharif bola nagadin Imra bola hawa koli Shafraz ke hamala mi far beram mi diye
मोहम्मद अली के सर्विस नेट अम्मीदी मेरा गल कंडे में भी फारू मोहम्मद अली बोल रिसीव करे उनके नाशिद अदे बैक कोर्ट वाला बादा वट्टादी फाहिंग हतरे मेन्यू इन लीड ना गाफ में होती सर्विस बेर अम्मी दिए फाहि ना थी चाहे पर मी शरीफ के सर्विस रजान आशिद कुरिया फुनवादी मिमरा बेकोटुम मोहम्मद अली फुनवादी बोला है फहतुम जाइदम नाशिद फुनवादी बोला ब्लॉक गजे फमीदी लुकमान अहमद मोहम्मद कोरे फुनवादी बोला भी फहारो है मैं फहातुम नाशी दका ऐसे वे नुकुरो हाँ तो गजे फमीदी हाय हाय एवरेफ में होती नतीजा नाजी के सर्विस रजान एरा वट्टा मसे कुरी बोला कामयाब नुकुरो नाजी के सर्विस रजान पूरे फुनवादी फारू जाइलम डेंजो तो के जेब में दिए लुकमान अहमद मोहम्मद कोरे फुनवादी बोल काम कफ में होती अहमद मोहम्मद फाइसल अरे बारो हमद आए जाइदम गे मिफार्स कामयाब मिकुरी आशेंग आशेंग एवरेफ में होती लुकमान मोहम्मद अली कुरे फुनवादी बोल मिफार ब्लॉक एंड नुकुरो लुकमान मोहम्मद अली वारा बारा फुनवादी दिहा एंडवाई बिदा कॉलेज कुरी कमी होती बिदा कॉलेज सर्विस ने करनी हसन नाशिद मिसेटू का नाथी जावरा हाँ वहाँ हमको मिदानी थीम का पॉइंट मिका लगो था कम मिदानी एगार दी है इसको है कि
Muhammad Ali Denzo के सर्विस का रिसीव एंड नुकुरे वुना दे 12 दी है इसको Naji Vatta Mase Kuri bola fights Mifaro bola carry Kuri Muhammad Ali Denzo के सर्विस Mifaro Jaila Matuga Jevadi Razan set को दिन bola Hasan Musa Lugman Ahmad Hassan Fonwadi bola Mifaro Jaila Matuga Jeva Midiyai Sada di है इसको एक ही 7 पॉइंट के लीड है मिसेटुगा टीम अकुन्ने गेम में तफात बोर्ड लीड MNU team on timeout and Nagaf Moti. 7 point के lead है विदा कॉलेज ने घुमाया कि Denzo के सर्विस Jaidam receive Golda Farazan. Ashid Korea Fonwade na Sma board of Baramidi. Panara Dhivehi. Etumati Goba Mifahado. Ade Ahmad Muhammad. Para baro etege Fonwali Ahmad Muhammad the volleyball aga enaga mashhur namun nama okay vida kulun gina mishtauga tafat natija dekhi kulun teri Ahmad Muhammad dekhi Denzo ke service de mipar beru anaka maddu kholle Satara Dhivehi इसको एक हाई पॉइंट के लीड का की कविता को स्कूलों में देनी दे डेंजो के बार सर्विस तो के ही का मिपारो है ना के सर्विस बेर अम्मी दिए Hasan Musa के सर्विस बेरम में दिए आशारा 11 सर्विस विला कॉलेज आशारा MNU 11 को एक अब्दुल शरीफ के सर्विस Hasan Musa Ismail Kuria Funwadi bola Mifaro Lugman Ahmad Muhammad Kuria Funwadi Abdul Sharif के सर्विस नेटा में दिए 12 नवारस को है कि Rashid के सर्विस इमरा लुकमान सेट को देनी बैककोर्ट डेंजो हो गए बार हमला है नेटा में दिए
Naji's service. Jailam. Razan. Jailam set ko dini. Jailam phone wali ball infat on Denzel. Lukman. Ahmad Muhammad Watta la mase kuri ball mi faro. I mean, you team ke kulun tering. Ahmad Muhammad mi faro. Bekkota madu ngellali. I mean, you team ke medungara 5-7 far phone wali ball Nashi datu ke jehi pame diye. Saada vihisko eki. Lukman. De Ahmad Muhammad. De varat tafat ko hama mechuga. De misetuga varat tafat mul khulu me dakkam gannani. Ekavis Saada. Razan. Jailam phone wali bola Mimra. Ahmad Muhammad. Denzel phone wali bola Beram mi diye. Fanara Ekavisko eki. De me Razan ke service Beruan kama. Vida college ke team ke kulun tering. Do kollan tibi. Backcourt ka de me service fen jong tam feni gendi 16 21 Mimra enage receive mera galennu time out enna gaafmati Vida college Fars Mimra hatu ka jehi service Beram mi diye Razan ke service netam mi diye 22 Asharas ko eki Lukman Zian receive ko Razan Asam Musa kure phone wali ball Mimra Muhammad Ali Denzo kure phone wali Rashid Jailam phone wali ball mi faro Rashid block kuri Razan Asam Musa kure phone wali ball Denzo Lukman Faharo Lukman ball set ko devunu terega double touch vi Navara 22 ko eki de 3 point ke tafat me uti anekolun Vida ko just set nimmalam ves benwani 3 point Muhammad Ali kure phone wali bola Beram mi diye e vihi 22 de Vida ko de time out minegi Jailam ke service Ahmad Muhammad Lukman Muhammad Ali Denzo phone wali bola mi fahar block mating
Adon Jahal tam fenike midi. Davis vihiskoegi. Azan. Demi Faharo. Jaslan from Malibola. Netuga Jehiva. Villa goals for a veteran. Jaslan gets service. Mimra. Lukman. Mohammad Ali. Denza from Malibola. Block the Jehiva midi. The South is a Kavisko, a point a band when he said Kama Kuram Villa College. The MNU team on timeout at the Maple from the Mikeyga. A team at timeout Medini, and the M point a Villa College Ben money. We said Kama Apura. Villa College Denzo gets service. Rashid receive the Farazan. Ifaharu and a set of Dimbola. Mabud of Sneta carry and Nagade Unia. They miss it. Villa College Mikami Apuri. Fansavis Ekavi. Which gave Hatar one set Kulum Kuriang Unan. Milo Inter School, College University, Volleyball Baratge. College University Toge Bank. Dhivehi division ge final match bire mi kuleni ade miyaharu ge mubarak ge me fahu final mi ere final gawad kura mi dani Villa College de Gaumi University ge team fourth set fun service Dhivehi Gaumi University ge team कामयाब पूरी तम फेनी गेंदी एहनमेस चाहिए आधे सेट 21 फंसवी हूँ विला कॉलेज काम को फिमोती media de set ko ham fa ko je fudera ka baad veriko set di ada Villa College set ka lead nigi tam feni gendi set ke medu tere de furtama game ga fa ko je ni Villa College ge himene team ge muhim kulun terin kamwa di Muhammad Ali Denzo adi ege turun Ahmad Muhammad okay mi de kulun terinna em mega chigamba kulun nu de kulun de gina हमारे के फुर्तम सेट का देख कुलम थेरिंग तुम इस बेकार कुरे गेंदिया था बेकार कोल्ले मुन तम फेनी गेंदी है नवेस देवान सेट आती बन सेट का विदा खोल दूँ दे सेट काम आप कुरुम गाय दे कुलम तेरे गिस्सा बुड़ कम फाक खोलें जे
فار وارا بارو هم لاي كوري فنوالي جاي لما هذا ميسد كفردا بوينت من نوي ميهودي هذا ميسيتا MNU نيكوفاني تيم جهميني كلون دينغ تيرن بنچوغا هذا تيم بينو نكون هوري همه كان كلون تيري آده آروشد فرتام هاي گهي مناگه فار ڈینزو فنوالي بولا هذا بيرم ميدي ناس بلوكان هري كلون تيرين اتوغا جيفا بولا بير دي دينغ كيسكو اكي لقمان के सर्विस जियान अरशद देखूरिया फुनवाली बोला जज़लान और रीच मिफारो इन्हें आवाज सेटे के फेनी गंदी दे म्यार्स को है कि चाइलम के सर्विस नेटा में दिए जज़लान के सर्विस इमराह रिसीव खोला मोहम्मद अली डेंजो के हमला मिफार ब्लॉक जेफा में दिए बेरा हातरे तीने विदा को हातरे MNU तीने मोहम्मद अली डेंजो के सर्विस मिफार जियार नतु को जेफा में दिए बेरा MNU in badalem migene jailam febi enak balloga kule meri Nasheed Razan Tenzo far Fonwali bola Beerab mi diye Faheng evvaru mi diye natija Razan ge service etuga Jahidafa kotuga meda vettuni Haye Fahe Ahmad Muhammad Fonwali bola wara rangala de me Razan ke masekke neka Samad Muhammad Fonwali bola mi paharo Ziyan faga jeeva mi diye Abdul Sharif ke service Razan Arshad Asam Musa bola wala Richard Imal Lukman Parena bola set ko demo terega double touch bola laga jesun Ashing hai isko eki
अहमद मोहम्मद के वाला 12 हमालाए नाजी के सर्विस नाशीद कुरे फणवादी लुकमान अहमद मोहम्मद फणवादी बोला मिफारो राजाना तो जही पमी दिए आशेंग एवरेफ में होती चांस बॉल है लुकमान अहमद मोहम्मद मिफार फणवादी बोला फाइसल तो जही पा नाशीद कुरे फणवादी बोला अब्दुल शरीफ हवा कोल्ली में अरशद फाइसल फणवादी बोला मिफार ब्लॉक कुरी नाशिद नाशीद फणवादी बोला लुकमान ब्लॉक कोल्ले वेगो सेंडुई फाइसल के सर्विस नेट अम्मी दिए नुए इसको एफ में होती अहमद मोहम्मद के सर्विस बेर अम्मी दिए दिहाई नुए एमएनयू दिहाई बिलाकुल नुए अरशद लुकमान मोहम्मद अली फणवादी बोला ब्लॉक जहिला पर रीच अप जियान सेट को दिनी पर नाशीद फणवादी बोला ब्लॉक कुरंगेरी लुकमान जब नाशीद नेटू का जवनी दिहे नतीजा लुकमान के सर्विस नेट अम्मी दिए बारह दी है एमएनयू 12 विला कॉलेज दी है अरशद जसलान फणवादी बोला मिफार कहाँ कुछ मत 13 दी है इसको है कि विला कॉलेज टाइम आउट मिलेगी एमएनयू इन 3 पॉइंट के लीड नुकमा की Hasan Musa Denzo var blocca Jassa bola Fonwali Zegara teras koegi Dem blocca ngari kulunteria
نتيجة هم كوفا ميوتي بيدا كوليجو أحمد محمد يفارو محمد علي نتكاري وقتا دا مسي كوري بولا فايسل بولا كيري سادة سكو يبارف ميوتي لقمان විපහාරෝ අහමද් මොහම්මද් කුරේ පුණුවාදි බෝලාදි බෙක්කොඩු නගානේ කුළුම් තෙරියෙන්නේ ෆානාරා ඉවරු මිවි Sola Fanara Kuriga Mionti, Villa College. Abdullah Sharif gets service. Shafraz Kuref Funwadi for Mimra to the Jimamidi, Sola Satara.
17 ස්කෝර් එකයි. එමෙනුයින් ෆයිසල් සර්විස් නගනි. ෆයිසල්ගේ සර්විස් මිම්රා ලුග්මාන්. දෙමිපාර අහමද් මොහම්මද් පොඩවාදි බෝලා. net block. Ashara evaru mivisko. Faisal ke service. Denzo receive kolla Lukman. Ahmad Mohammad kore ponu ali bola mi far block ge jeeva mi diye. De Nawar Ashara. Ahmad Mohammad ke service. Arushad. Faru Sharifa bola receive and nukuramun. Tapi paharu. Denzo ponu adi baro Hamad Avis block and nukuramunu. Vihi Nawara. Ada wara pori kata ko miset midani hama. Wara gag gatuga point tak hama. De team vesko kuramu warang hama hamaku. Ekavis vihi vida khode challi end milipuni. Team on time out in agaf mati. Imra, Lukman, Denzo before net kare vattali wade waram muhimu point. Warang itu bara ki gen vattali tam fenigem midi. Par watta masay kuri bola Lukman atuga jeeva mi diye 22-21. The Warab Boda MNU team must say yes, Midani, the Mebola, Fenukan Ujehe Kama. The Bavis, Eparu maybe.
22 ko ever moti ade match ge hataru ana set miss set vida college ka ko via match nimi gen daan Denzo ge service Jailam Arushad Safras wanu ali bola mi paharu block ge jeiva midi 23-22 Razan gets service. Denzo. Lukman. Ahmad Mohammad Korea Fono Ali Bola block gaje hi Fanikas Lukman. Ahmad Mohammad. Razan. Bifaro. Okay. Bola set ko ding henna mes demme. Blocking eri kulun teriya ane faliga enage faaluni. Davis ko hama mivi Sharif gets service Faisal Safraz Korea Fono Ali bola Mimra Denzo net mati go Faisal Korea Fono Ali bola mi paharu de bekko tape ga jehuni Denzo hidla bola tangole neta carry mi paharu South Davis ko yaki emme point benu mani MNU set kaamyab kuran Ade service beera midiyai service ebbaru mivi Arushad Jailam kono ali bola kaamyab me kori ade mi paras block ennu karewun Denzo, Lukman, Ahmad Mohammad Korea Fono Ali bola bifar block ga jahida Faisal Razan wattala mase kuri Mimra Lukman Ahmad Mohammad Jailam Lukman Ahmad Mohammad Korea Fono Ali bola bifar Faisal Arushad Jailam Korea Fono Ali bola Mimra Ahmad Mohammad Fono Ali bola bifar Shafraz Faisal The chance ball and Nimadam Wilson leave him Villa College. Lukman, mi varne to carry Vatal. And a mess. Mabota was net to Matiga Boleka, Kulavune, Faliga Boleka. Kulavga Savung, MNU was said to the Vimoti. Are they Lukman a right card or referee me the key? What a Gabo Koreni and a referee, a Bay the Vivo Mohatab Kurikaba. ade wara vaadaveri koggos mivar set nimige midiye ade sabbi sawi hun MNU kuri goige de tie break set up match midiye ade wara vaadaveri set edde mes nimige midiye ade final match ge 4 kitam meha es boda almenda mi match ge terem venige ingajje de sabbi sawi MNU set kaame aapko match ge terem ambura mi ai den onna ni match ge deciding set tie break set
Jailam kono ali bola mi pahar beram mi diei en mes blok ga jahilaf des sume menu kurega mi oti the Inter College University Volleyball Mubarat ge Piriham bag final match kuriya mi dadi Tines sume MNU kuriga mi oti Arshad service nagani Arshad ge service Mimra Lugman set koddeni Denzo Baro hamala henna me Zian ge wara round receive Arshad Razan phonu ali bola Naji block kuri de Naji ennu Nashi dei paharu Jailam vatta da mase kuri Denzo phonu ali bola mi paharu Razan natuga jeiva me diei ade Zian cover demme ara huri henna mes Razan natuga jeiva bola mi diei the set ke fourth ama point Dekettine skoyaki Arshad Viparu medun arafa Jazlan phonu ala masay kuri bola Denzo phonu ali bola block ka jahifa Razan Jailam kure phonu ali bola beram mi diei Dekettine skoyaki Lugman gets service, Faisal receive kolla Arshad, Jazlan phonu ali bola Mimra, Denzo, then vatta da mase kuri bola Arshad, Razan phonu ali bola mi paharu, Ahmad Muhammad ka receive ennu kolu, hatare des koyaki, Fahed de Jailam gets service netam mi diei Rashid gets service Jailam let mati go ba mi paharu Denzo vattali Arshad Viparu ena bola set koddemu terega ena tun double touch we pahe sko everef me oti setter badal mi korani Mahid mi arani Arshad ge badal ga Rashid Jailam Mahid set koddini Viparu ade surprise kure phonu ali bola ma boda ves beram mi dia hay pahe Pila College University lead na gava the time out na gaf mi oti MNU
Nashidge service. Jailam. Mahid nagadi ball. Shafraz Korea funo ade na mes neta. हाथ है विला कॉलेज लीड मिलने की 2 पॉइंट के लीड है राशिद के सर्विस मिफारू माहिद चांस बॉल है लुकमान डेंसा फन वाली बॉल मिफारू ब्लॉक का जहीलाफ जसलान शफराज कुरे फन वाली बॉल इस डेटा में दिए अनेक काज अदे टीम बॉल जही जही के डेटा दिए तम वेणी के में दिए टाई ब्रेक सेट होगा अप पॉइंट हिसाब होगा दे टीम का अप पॉइंट लियो माइकी का कोलो बदलवान Nashid service na gani Zian Mahid set ko dim bola Hasan Musa wattali the high ashe Mimra bola receive golla Lukman Denzo watta the masai kore bola Mahid Razan Hasan Musa mivar ade Ahmad Muhammad fanwali bola sneta midi hating ashe ade time out minegi vila college Asheng hata kum vida college kuri kami hoti match ke foul set kolom midani e fourth set fun service wihin कामयाब kuri MNU 21 fun service 21 fun service जही के आधे set vida college कामयाब kuri 3 set 26 सावी हूं MNU कामयाब को देखूं नतीजा हम अभी मैच के टाई ब्रेक सेट कुले midani जसलान के सर्विस Lukman Denza Kuria Fanwali mi paharo de Razan na to ka jahi pamidiyay Denzo ke service ade beram midiyay Lukman Ahmad Muhammad kore fanwali bola block weke ade Imra para rangala dem bola receive kore Ahmad Muhammad mi far fanwali bola Jailam receive kore Musa Hasan fanwali bola ade tape mati ka miche huni ade Hasan Musa ena ade first one set start kore bench enna me Shafraz ke badaga kulenga ara rangala ngena team muhim point taken hoda di Razan gets service. The rotation violation.
Dhivehi and English leads the time out and give the jungan guys. Dhivehi and English MNU lead go mioti. Razan gets service. Denzo receive the Lukman. Ahmad Muhammad kure phone wadi bola block wegen ade. Denzo bada tangori de men ready no huri tampeni gende. 11 no esko eki. Razan gets service. Lukman Vattala Mase Kuri Mahid. Ade Mipaharu Bera Midi. Hasan Musage. Attack. Dhivehi 11. Abdul Sharif के सर्विस आधे 12 में दिए 12 Dhivehi स्कोर के Hasan Musa के सर्विस Denzo de Ahmad Hasan phone wadi bola warana wala block kuri Faisal aneka Ahmad Hasan mi far phone wadi bola de Razan defense kuri Lukman Ahmad watta jamase kuri bola Faisal Jailam Shafraz far Lukman atum bola far missege midi adena kurumate kuri nahaje 13 Dhivehi score ki Hasan Musa के सर्विस Denzo receive को Lukman Ahmad Muhammad Faharo Faisal ade Jailam के take netam में दिए 11-13 स्कोर की नाजी सर्विस ना करनी Abdul Naji के सर्विस Razan Mahid Jailam ade phone wali bola kuda pade wara reach adde block de tere phone wali emme point benu wani dumara ke champion ka hodan Lukman de Ahmad Muhammad phone wali bola beram mi diye ade MNU champion ka mi hode College University Volleyball Barat ke Firim bag ke champion kam se MNU में हो दे अदे अंगम bag के champion kam इसमें तो हावी MNU हो दे मरहबा MNU अदे वारा वारुगदा हम में चावल में ना वारा वादेरी में चेन्नई में के मिदी पूरा तम सेट MNU कामयाब पूरी फंसाई सी हिंदे मन सेट 21 फंसावी तीन सेट 21 फंसावी हूँ बिला कामयाब पूरी हतरवन सेट सब भी सवी हूँ कामयाब पूरी तम बेने के दिए MNU अने कोलम फाहु सेट Fanara 11 कामयाब को चैंपियन कंग मोल्डिस नेशनल यूनिवर्सिटी में हो दी
मुबारक के इनाम दिनुम रस्मियात कुड़ा वक्त कोलगे तेरे कोडनान ते मंजर ता हमें यस टीवी के बेउन तेरना हमें गेनिस्ते ना हिन्ना में स्मिया हिसाब कंट्रोल हवा कोलान माइलो इंटर कॉलेज यूनिवर्सिटी मुबारक अंगन डिवीजन के फाइनल का मालदीव्स नेशनल यूनिवर्सिटी या साइरिस को बदल कर मैच 3 सेट 2 सेटों कामयाब को चैंपियन कंगो दी मालदीव्स नेशनल यूनिवर्सिटी की टीम माइलो इंटर कॉलेज यूनिवर्सिटी मुबारक अंगन डिवीजन के एम मोड़ हाकों तेरी साइरिक्स कॉलेज जर्सी नंबर 11 अहमद राशिदा मालदीव्स नेशनल यूनिवर्सिटी के जर्सी नंबर 17 फातमत सादा मालदीव्स नेशनल यूनिवर्सिटी के जर्सी नंबर 9 अहमद नस्मा मालदीव्स नेशनल यूनिवर्सिटी के जर्सी नंबर दी है मारिया मिजना साइरिक्स को लगे जर्सी नंबर 7 आयशा तिमतिनान मालदीव्स नेशनल यूनिवर्सिटी के जर्सी नंबर हाते फजला अबू बकर अंगन डिवीजन के लिबरो कोलंतरिया मालदीव्स नेशनल यूनिवर्सिटी के जर्सी नंबर 3 सिल्मा जाहिर अंगन डिवीजन के टीम में पैदा होता दिन कोच मालदीव्स नेशनल यूनिवर्सिटी टीम का कोच सफ़ान अहमद अंगन डिवीजन के तिंबन टीम अभी एमल दे बारी मेडल हंदाने लो मेडल हंदाने लियो विला कॉलेज एक इनी रिसे हम भी मतिया नहीं है
Anghen division के रनर टीम अभी एमन देवारी मेडल हांदा ने लियो साइरिक्स कॉलेज Anghen division के चैंपियन टीम अभी एमन देवार मेडल हांदा ने लियो दिताशी मालदीव्स नेशनल यूनिवर्सिटी
Milo Inter College University मुबारक के फ्री डिवीजन के फाइनल मैच का मालदीव्स नेशनल यूनिवर्सिटी अविला कॉलेज बदपुर मैच 3 सेट देश तो कामयाब को चैंपियन कंग हो दी मालदीव्स नेशनल यूनिवर्सिटी की टीम फ्री डिवीजन के में मोड़ो हाकों तेरे विला कॉलेज के जर्सी नंबर 9 मोहम्मद अली मालदीव्स नेशनल यूनिवर्सिटी के जर्सी नंबर हाथ है रजान अब्दुल रज़ाक जर्सी नंबर 7 रजान अब्दुल रज़ाक मालदीव्स नेशनल यूनिवर्सिटी के जर्सी नंबर दिहे जजलान मोहम्मद विला कॉलेज के जर्सी नंबर 18 लुकमान लतीफ़ मालदीव्स नेशनल यूनिवर्सिटी के जर्सी नंबर 11 जायजा मोहम्मद विला कॉलेज के जर्सी नंबर 17 अहमद मोहम्मद फिरियन डिवीजन के में मोड़ो लिबरो को की मालदीव्स नेशनल यूनिवर्सिटी के जर्सी नंबर 9 जियान जादुल रशीद फिरियन डिवीजन के टीम में फ़ायदा होता है कोच मालदीव्स नेशनल यूनिवर्सिटी टीम का कोच खालिद मोहम्मद फिरियन डिवीजन के तिम्मन टीम वीमेम देवा दो मेडल हंदाने लियो एविड कॉलेज फिरियन डिवीजन कराना प्रीमा वी मुंदे बारी मेडल हंदाने लियो विला कॉलेज
पीरियड डिवीजन के चैंपियन टीम अभी अमन देवा राम मेडल हादा ने लियो मदी ताशी मालदीव्स नेशनल यूनिवर्सिटी